Lake pini ladak Phuloni Revenue Circle along rat jitu kachesong along nelitum tame kevang alamthe lason alo. Chuhet kedamtang tarik 27 arni rat akesung keboi alam nelitum tame inglong arlo dam. Haladak rat atum hapi dangbongsi longle pithekthe pu kachesong do. Halaso kachesong aputhak ilitum ta jitu internet, mobile lahai along ketheklong ajoinesi langdam nang pu ajoine lo. Lapen itum hadak langdamlo, chinilo alam mokha ke. Rat atum abangke kulo koidhe haladak longle kepiji aning hanghe. Lapen latum ping tungte. Lasi ladak kematha lapen kephere meme alam abangke jasemet lahenlo je. Kopi apotsi Karbi Anglong, Karbi akhei tribal atum kedo angthin along le bang aso aphan ladak longle kepekji ma, antani antani aphan. Lahenlo kephere meme nai abangke. Angthin angphor along jongsi abemar rolo pulote laso amonit ke rengrelo. Lasi lake khei kepathiji abidi, lasi BJP labangke arlo bidi kanglim pen keklemlo, RSS BJP a-policy. Laso ajoinesi Karbi Anglong District Congress adilung atum sitame pini vanglo, lake kunu poidhe nelitum abangke lake chekroidun thekthe. Lapen la tame Karbi akhei tribal atumsi haladak ha phusar phisar arni pen tame kedo adim. Lasi ladak abangke la-an vet alam abangke alangtum kechesong along ke nelitum hoi pen ke arjapdun thepo. Lahenlo pini arni ladak kevang pen rat kechesong longle pithekthe Adani Ambani company corporate aphan pithekthe pu alam along ke nelitum tame karjapdun nangtheklo. District Congress chot kali. Laso alamthe ke already ha Rahul Gandhi punoi, Gaurav Gogoi punoi, lapen nelitum Karbi Anglong District Congress Committee sitame akai tame cherok toklo. Rat itum akhei kepasung pen ke kunu poidhe tribal atum kepasung pen ke Congress atum ke hoijo je lapen Congress atum a-concept lahenlo Sixth Schedule ke Congress atumsi kipi. Halaso kipi tekang abangke Congress atum ke kunu poidhe pajuding tum lahenlo alamthe pi abang. Election ke dobomlo, hala sam. Tapi Karbi Anglong PGR, VGR election lo ave. Karbi Anglong along nahok punoi, other than tribal apak atum punoi, nahok le illegal dotlo pulote, hala bang atum bahera pen kevang atum, Bangladeshi punoi, bang atum kevang atum an abangke je tribal land along abangke pajok nangji illegally pen kedo, except tribal jitu forest inhabitant atum pen baire ke lahenlo. Karbi আংলঙক তুলিৰাম ৰংহাং আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আদানী আম্বানীৰ কলনী বনাব বিচাৰিছে। ইয়াত তেওঁলোকৰ কাৰ্বি মানুহৰ ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা নকৰে, ইয়াত থকা ডিমাচা মানুহৰ ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা নকৰে, ইয়াত থকা আদিবাসী মানুহৰ কথা তেওঁলোকে চিন্তা নকৰে। ইয়াত তেওঁলোকে চিন্তা কৰে কেইটামান কমিছনৰ বিনিময়ত কেৱল আদানী আম্বানী, ৰামদেৱৰ দৰে বেপাৰীক। আজি চাব, কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায় আধা মাটি তেওঁলোকে আদানী আম্বানীক দিবলৈ বিচাৰিছে। আজি যদি তেওঁলোকৰ কাৰ্বি মানুহৰ হাতৰ পৰা মাটি যায়, এই মানুহবিলাক ক'ত থাকিব? আমি দেখিছোঁ আগতে যে গুৱাহাটীৰ আশে পাশে সোণাপুৰ অঞ্চলৰ পৰা কাৰ্বি মানুহবিলাক কেনেকৈ গুচি যাব লগা হ'ল আৰু তাত আহি পেলাই বেলেগ বেলেগ ঠাইৰ মানুহ পেলাই আহি পেলাই তাত বসবাস কৰি আছে। আজি সেই একে পৰিস্থিতি কাৰ্বি আংলঙতো, কাৰ্বি আংলঙতো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙে কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আজি ইয়াত যি পাম্প ষ্টৰেজ প্ৰজেক্টৰ বিৰুদ্ধে 26খন গাঁৱৰ মানুহে আহি প্ৰতিবাদ কৰিছে, এই কথা কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাঙে গুৰুত্ব দিয়া নাই, এই কথা হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই গুৰুত্ব দিয়া নাই। আজি চাব, ইয়াত solar power project, compress biogas, পাম খেতি, hydel power, hydro power, pump storage, ইমান লাখ লাখ বিঘা মাটি আদানী, আম্বানী, ৰামদেৱৰ দৰে বেপাৰীক দিবলৈ বিচাৰিছে, তাৰ কোনো হিচাপ নাই। গতিকে আজি আমি ইয়াত এটা কথাই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আজি আমি দীৰ্ঘদিনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত সেই মাটি দিয়াটো বন্ধ কৰিব লাগে। ইয়াত কোনো ধৰণৰ পাব্লিক হিয়াৰিং নহয়, ইয়াত কোনো ধৰণৰ environmental impact assessment কৰা নহয়। আহি পেলাই ইয়াত পিলাৰ স্থাপন কৰে, ইয়াত মাটি জোখমাখ কৰে আৰু কাৰ্বি মানুহক তাৰ পৰা খেদিবলৈ ষড়যন্ত্ৰ ৰচনা কৰা হয়। গতিকে এই কথা কাৰ্বি মানুহে মানি নলয়, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে মানি নলয়। এই মাটি কেতিয়াও আদানী আম্বানীক দিয়া নহ'ব। যদি চৰকাৰে ডেভেলপমেণ্ট কৰিম বুলি ভাবিছে, তেনেহ'লে ইয়াত ভাল ভাল কলেজ, হস্পিটেল স্থাপন কৰক। ডেভেলপমেণ্ট মানুহে মানুহক এভিকশ্যন কৰি তাত আদানী আম্বানীৰ প্ৰজেক্ট স্থাপন কৰা নহয়। আমি ইয়াত তীব্ৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ, ভৱিষ্যতে বিৰোধিতা কৰিম। ধন্যবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ।